Американцы, Виктор Паша, мой волны, как раз кузар. Лучше всех набрасывает маску. Ребят, азырынча эч ким көтөрө албай жатат. Бирок аракеттер жакшы. Менимче өзү үчүн дагы чоң сыймык, биз үчүн дагы чоң сыймык болот. Себеп дегенде, ай-ай-ай-ай, мүлгөн болчу. Болчулар, мына элинди, бирди гана сүрөп турабыз, сүрөп. Кийкилер. Фонавтор, ты не имеешь ни единого предложения с Биргана. Делаю единственное, что я сказал, что Алеми, Динки, номер был Айкалпак. Деваталат, а ты не стынде, полдыке. Маки, маки. А зрича, эти джугра, лек, шляпа, да, опа, Бирган, ты сигнал, ты видел, что я. Алпак, да, Бирган, Волкалда. Ойнунда жеңишке жетип отурат. Тагы бир жолу оюнчуларга кол чабалар, урматтуу көрүүчүлөр. Майли, майли. Старт, уакыт кетти. Секундамер менен өлчөнүп атат. Кана айланды, дагы бир жолу айланыш керек. Сүрөп турабыз, сүрөп. Финиш кетеген канча секундга жетип болду экен кана? Кетти кана, кыргыздын айымын коштоп турабыз. Америкалык айым 33 секундга айланды. А, эй, Сайха! Бул кыз кубай менен жокмуз. Бочка айланыңыз. Эй, кана, кана, кана! Ой, биз кыргыздар шашпайбыз да. 2 саат айланып бүтөбүз. Тургунбеков Элдияр. Алыстар тобунун сол тарабында, ал эми оң тарабында кортчу. Кана? Кол жабалар болсун мынакей. Оп, біз мұнда. Қана көрушілер сүріп тұрамыз. Ой! Қана. Сүріп тұрамыз сүріншілер. Үшқырықтар, дүйшқырықтар бар ма? Ой, азаматтар, қана кем жөнет қалды кем. Оғарыш, кемді кем. Алып түшкенге әрекет қылады. Намысты оңай алдырбасын бұрдыңыз. Бірақ, есеп қойынша. 2 балл Элдиярга ыйгарылып атат. Элдияр жеңишке жетип отурушта кана. Кол чаптырабыз. Бирок өзүн да калтырмаган америкалык коногубуз Корсурга да кол чаппай койбойлубу. Чемпион, Корчи, жена да... Опа! Ура!
Ана улақ деме бұл рет кемесе деген кейіп кетет болды кет. Жашылдар бұл жер қаралар ма? Джон Джонстады. Әрекет қолатан сұлақты елгенге бірақ. Еш кім бермейді атты аға. Мұна. Бұлар ол байлы терге түші олай кетеді ұшы. Джон Джонстадын сәкіп кетті. Бірақ артыша олақты. Қауыландың дағы бір мұқты қамады. Сүйінпек келіп кетті. Емей тайғызаққа барып бұрау үшін ұлақ түшігі. Бұлар ұлға қызы. Қана сүріп тұрауыз, тұғандар, сүріп тұрауыз. Бұлар сағында жақшыл бұл машандарына алар екөлі ұрып қанжырат болдыңдар жоқ бұл атағызан жатты болдыңдар бұлар деп. Джон Джонс білен, қабыланың дағы бір